Kaulâ andi' kanca nyamana Kè Malik Sanusi, penceramah, ghuru. Sandalla marè morok, tafsir, ghun toron, temmo la becca sandalla. Sapa ngangghuy tang sandal? Adhâbu, saporana kèng kajeddhing ghi' buru kèyaè. Di sandal kèyaè nèka jam, ghu ta' mit-amit. Nèka pon. Zaman now nèka. Ta' mènabi jhâng-lanjhâng, karna ka'dinto forumnya adalah forum alumni. Èstona mènabi alumni ka'dinto bâdâ pertemuan, sè terpenting adalah mengingat kenangan masa lalu di pondok pesantren. Dhâddhi èstona forum don-candon panèka. Kèng berhubung la kadhung bânnya' orèngnga pas èparèngè ceramah. Dhâddhi dân kaulâ ngèrèng forum santai saos moy-tamoyan. Abdhina terro nokèla dhâbu ghuru abdhina Kyai Haji Abdul Haq Zaini. Santrè pondhuk rèya bâdâ tello'. Bâdâ santrè ongghuwân, bâdâ bâu santrè, bâdâ santrè bâu. Bhunten, èsto. Dhâddhi, kabâlâ. Tèngkal ganggu. Iyâ, jhâ' rèng ka'dinto la alèm sadhâjâ, bânnya' penceramah. Iyâ, Pak, ta' nemmo sè kabâlâ. Tèngkal ngèrèng apa? Salbut duma' yonjhâng. Bâdâ santrè ongghuwân, bâdâ bâu santrè, bâdâ santrè bâu. Santrè ongghuwân ka'dinto adalah santri yang ketika mondok dan menjadi alumni, sadhâjâ tèngka ghulina ka'dinto membanggakan guru-gurunya. Ka'dinto santrè ongghuwân. Apa dia harus alim? Tidak. Apa dia harus jadi tokoh? Tidak. Tapi dia menjadi orang-orang penyebar agama Allah dari sadhâjâ lini bân sesuai dengan kemampuanèpon, bân ajâgâ nama baik agama, ajâgâ nama baik pondok pesantren. Èstona ka'dinto para kèyaè sè bâdâ, jhâ' sakènga èmatorraghi. Ajunan ka'dinto kèyaè mènabi ghâdhuwân santrè dhâddhi alumni yang dibanggakan kadhi ponapa? Sèttong jâwâbbhâ pagghun, akhlakka bhâghus ta' dus-nodusè. Bânnè pas dhâddhi kalèbun. Iyâ parkara dhâddhi kalèbun kèng la pangkat. Èkanèka. Bânnè pas dhâddhi bupati, kèng parkara dhâddhi bupati kèng la pangkat. Bâdâ sè dhâddhi kèyaè ternyata mendirikan pondok pesantren, santrè pangkat. Karena kèyaè ka'dinto para rabu ta' obahnya sebagai orang tua. Rèng seppo ka'dinto dâri èstona belum pernah merasa tersaingi oleh anaknya. Dhâddhi bilâ bâdâ santrè è bâbâ ka'dinto para rabu maro'om nyamana aghâma, maro'om nyamana pondok pesantren, bisa ajâgâ marwah aghâma, marwah pondok pesantren. Ampon cokop ka'dinto dhâddhi kabhunga'an dâ' ka para masyayikh, kabhunga'an dâ' ka para pangasuh pondok pesantren. Tapè para rabu, iyâ bâdâ tapèna panèka. Lah nèka gejala kekinian ka'dinto. Karena mon èdhep-èdhebbhi mangkèn ka'dinto terros ka panyakèddhâ ta' èdhep. Makè musibah ta' èdhep. Torè, jhâ' musibah ta' èdhep. Ri'-bâri'in ka'dinto è Bhângkalan bâdâ gempa magnitudo 6,3. Rèng Bhângkalan dâ' sè arassa jhâ' bâdâ gempa. È Jogja sè yonjhâng, ma' bisa. Pusat gempanya ka'dinto Bhângkalan sè aghuli Jogja. Kan ta' èdhep terros ka musibana. Panyakèt dhimèn, mon ghulâ dhimèn èsarè nèka. Terro mellèya ghulâ Toyota Corona, mangkèn dhâddhi panyakèt corona. Dhâddhi mangkèn nèka bânnè ghun orèngnga, terro ka kabâdâ'ânna. Nah, mangkana ngèrèng samangkèn ka'dinto pondok pesantren yang menurut informasi, karena memang sejarahnya masih belum ditulis rapi, ka'dinto ampon korang langkong 93 taon berdirinya pondok pesantren, hampir satu abad. Kèng ghulâ sè heran ghun sèttong, ma' pas reuni alumni pertama. Lah nèka ghulâ padâ ta' èdhep kèya. Berdirinya pondok pesantren 93 tahun, reuninya nèka reuni perdana. Nèka berarti alumninya saporana ta' patè andi' berarti. Tèngghâl jhât èsarèya pegghel bhândhân ghulâ. Pola marèna lastarè panjhennengngan ghubâr dâri ka'dinto pas cè' pegghel. Ma' cora' nget-nengnget Kè Musleh ghellâ'. Torè masjid pas pamarè, ompama. Ompama pas bâdâ sè pegghel, jhât iyâ pegghel nèka tè. Kèng biyasana jhât pas nèng ma' ta' onèng empo ghellâ' ta' mapeggel ghâruwa. Nèka sè bhâkal. Sè nomer duwâ' bâdâ bâu santrè. Ta' toman mondhuk è Bârgedhâng. Ta' toman mondhuk nèng è Pon Baru Panyeppen. Tapè mènabi bâdâ kepentingan pondok pesantren, beliau nèka pastè nèng è adâ'. Dhâddhi tabing dhâdhâna kèyaè. Mendukung. Lah nèka ampo sè na'-ana' potra-pottrana dhâddhi rèng molja. Kepedulian kadhi ka'dinto sè to-potona ampo dhâddhi rèng molja. Ajunan dhimèn ghi' ngajhi Bârgedhâng, kan bâdâ kitab nè'-kènè' ka'dissa', kitab kewajiban kita Indonesia Raya, gitu. Anggep Indonesia Raya, gitu. Kitab ponapa? Kitab kita itu. Apa? Ta'limul Muta'allim. Kan kitab, anggep kitab wajib mon dhimèn, kan. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yukarrimahum, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'a, fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafiduhu aliman." Sapa sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama, palambâ' ka ulama, papaduli ka ulama. Mon la ngormat ka ulama, la paduli ka ulama, kèng pas tapalang ana'na ta' alim, ghu'-lagghu' kompoyya pagghun alim. Lho, ta' osa nyombhâng, lho. Ta' osa nyombhâng. Ghân bâdâ ikatan rohani saos pottrana ampon dhâddhi rèng molja-molja. Dan kaulâ mondhut sèttong sejarah tokoh-tokoh kita. Imam Ghazali nèka ma' alim, tarètanna jhughân alim. Karena abana ka'dinto ternyata nèng tafsir Al-Ghazali ka'dissa' abdhi nèngghu profilnya. Abana ka'dinto mènabi rabu ka pangajiân, ka majelis taklim, èangka' astana ka'dinto. "Ya Allah, nyo'ona abdhina andi' ana' sè padâ alimma sareng ka'dinto. Amin." Terus begitu, dâri cintana sambungnga. Di-budina to-potona dhâddhi orèng alim, to-potona dhâddhi rèng molja, to-potona dhâddhi tokoh yang tidak dapat dihapus dari catatan sejarah dan harum dalam catatan sejarah. Dâh, ka'dinto sè penting, para rabu, sè hadir ka'dinto, ajunan jangan pernah merasa, "Dimma engko' sè rèng ta' toman mondhuk." Ampon jhâ' sapanèka. Ngèrèng, pokokna mon bâdâ pondhuk pesantren, ka'dinto kita harus peduli. Niat bhung-nyambhung abâ' pola ghu'-lagghu' èako dhâddhi santrèna, pola ghu'-lagghu' abâ' bisa maso' sowarghâ apareng masyayikh. Amin. Karena kaulâ nèka bânnè lebur ka Gus Baha, kèng Dân kaulâ secara pribadi bâk bâdâ kobâtèr mon pas èpadâpa' saghâmpang Gus Baha. Gus Baha nèka mènabi adhâbu sapanèka, "Kalau kita sudah diberi kunci sorga, masa kita ndak mau masuk sorga?" Kaulâ cocok nèka. Ka Eber nèka cocok kaulâ. Dhâddhi ghân andi' la ilaha illallah, masa' pas ta' mokka'a sowarghâ? Cocok kaulâ. Kèng mon rèng awam ta' nèng sapanèka, dân sampèyan pas tako' ènthèng ghâllu. Ta' bhâjâng, è. La ilaha illallah. Konci rèya, konci. Tako' pas èpahamè nè-bânnèyan, ghuru. Kaulâ mator. Kaulâ mator. Tèghâl beliau nèka roja abdhina ngocola khaufa sakejjhâ'. Sakonè', sakonè'. Sanèka. Kita ka'dinto mènabi èkèr-pèkkèr samangkèn, sè marosaka kabâdâ'ân ka'dinto ampon lebbi bânnya' katèmbhâng sè mateppa'a kabâdâ'ân. Bhender? Ampon. Aponapa panyakèt mangkèn nèka ma' sampè' merebak begitu? Karena berbuat maksiat mangkèn èomommaghi, lho, Pak. Mon dhimèn ngetek-ngetek. Umat Nabi Muhammad ka'dinto alako maksiat tidak akan mungkin dibuka oleh Allah rahasianya, kecuali orang itu memang mengumumkan diri berbuat maksiat. Mangkèn ka'dinto alako maksiat bangga. Mujahirin. Bangga. Kan kalimat, kadhi ponapa kan? "Lam tadhharil fahisha fi qaumin qattu hatta yu'linu biha." Èomommaghi. Buktèna apa? Azina mangkèn èupload ka video. Ètengghu, Pak. Bi' kita, sia. Masa ta', kan, HP ghânèka kan jhât macem-macem, jhât. Macem bi' tek-ngètek nyongngo' ompama. Lah, ka'dinto, para. Èomomaghi mangkèn, nèka kabudhâ'ân rosak, talèbât rosak mangkèn. Lah, dhân kaulâ bân panjhennengngan mènabi èmot ka ka'dinto. Ayo kita ka'dinto bhung-nyambhung rohani sareng para salafun shalih, para auliya, bhung-nyambhung rohani. Pola kalabân kadhi ka'dinto, kita ka'dinto para rabu ghu'-lagghu' maso' neng dâlem golongan beliau-beliau. Kalabân cara kadhi ponapa? Membuat sambungan. Sambungnga kadhi ponapa? Ya, peduli kepada pondok pesantren. Peduli kepada pondok pesantren. Tanpa seperti itu, nonsen, omong kosong. Tanpa seperti itu. Pon. Ya, mon ghun suhbah, kennal para rabu, abhâreng-bhâreng bân kiyaè, bânnya' samangkèn, ta' ènggi. Ènggi bânnya'. Kèng ta' bisa mondhut manfaatta. Malah dhâng-kadhâng para rabu jân semma', jân cangkolang. Pas roco ghâruwa. Mangkèn nèka roco bânnya' ampon. Makè ka kiyaè dhibi' wah nelpon. Ta' mèyos kiyaè ko'. Enjâ' apa ko'? Jhâ' andi' mèyos kiyaè, abdhina cabisè ko'. Dhâddhi kiyaè ente' bâgi mèyos. Polana abâ'na cabisè. Sandhâ dâpa' ka dhân dâlem pas nelpon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Apa?" "Abdhina bâdâ è dhân dâlem." Dhâddhi kiyaèna èyator. Mangkèn sanèka. Makè penceramah nèka sènggu nyaman mangkèn panèka. Jhâ' rèng sè ètelpon mon ghi' ta' dâpa'. Posisi terakhir, ka'dimma? Ya. Ya embo' para rabu. Molè Sumenep ya embo' dhi sepeda motor. Molè, Guru, mè' pas bâdâ pon telponan, jhâ' la dâpa'. Jhâ' la tasolop, jhâ' la tapengsor, adâ'. Ana' la marè butona. Bhender ènggi? Nah, tarèng ngako. Ngatorè kiyaè lho, ka ghuru dhibi' lho. Ngancam, bâk semmo ngancam ngono. Ngatorna lèngghi kiyaè, bilâ? Bulân Sapar tangghâl 3. Ta' bisa rèya, nadhâr kènto kiyaè. Empiyan, akal empiyan. Nadhâr kènto kiyaè. Mon pas ta' rabu ajunan jhâ' nadhâr. La ghâni nyaman bânnè nadhâr bhender, nadhâr katempowan ghâni. Empiyan bâkto nadhâr ta' mator ka kiyaè. Sandhâ tekka hajhât pas mator. Ya kiyaè la ta' bisa, ta' langkong nadhâr kèng kiyaè, nadhâr. Nèka nganggep napa ngancam? Pokon, ghi' nga' nèka, pon. Ghi' nga' nèka, pon. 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 Lanjut nèka. Tèghâl jhâ' bit-abit. Nèka bânnè pangajiân asli nèka. Nèka ghun alumnian. Sè nomer tello', bâdâ santrè bâu, buh, rèya. Santrè bâu. Soro ka bârâ' ka tèmor. Soro tèmor ka bârâ'. Dhimèn kènto sè bânnya' akal santrè lakè'. Ghulâ ghi' mondhuk lambâ' èpaèton. Nèka ngabâlâ mon lerra ghulâ. Tèghâna. Malèlè ta' èonjhâng polè. Kè Dul Wafi almarhum abâ'na Kè Kholil, mantan bupati kan. Pao nèka ta' tao mèlo, bin. Adhâbu kèyaè. Sènga' pao rè mon bâdâ è dâlem tang dhi' la, kecuali bâdâ è lowar, ècothèk bân na'-kana'. Pao ghuru ècothèk dhi paghâr, pas nèka. Sala bâdâ è lowar bân na'-kana', mon rè la ollè kan. Anèka lambâ', mangkèn saran polè. Bânnè ghun paon. Bânnè ghun paon mangkèn, buktèyaghi, pon. Ghulâ andi' kanca nyamana Kè Malik Sanusi, penceramah, ghuru. Sandhâlla marè morok tafsir, ghun toron, temmo la becca sandhâlla. Sapa ngangghuy tang sandhâl? Adhâbu, saporana kèng kajeddhing ghi' buru kèyaè. Di sandhâl kèyaè ènjhâm, ghu ta' mit-amit. Nèka, pon. Zaman now nèka. Dhimèn nèka santrè lakè' sè bânnya' akalla. Ghellâ' non, mangkèn nèka santrè binè', mangkèn dâ-padâ, pon. Bilâ la ta' pernah èpondhuk terro molèya ta' èyèdini bân kèyaè, semaput, Pak. Kajjinan, ro? Ro, tarèka. Iyâ, jhâ' rèng ka'dinto jhât bânnya' tim ruqyana, èruqyah. Dhân mandhâli, ghu. Dhâddhi tim ruqyana wah adhâbu, "Enjâ' jin dâri dimma rèya?" Jhâ' biyasana èbâcaè rèya wah bârâs, rè ma' jhân mandhâli, ghu. Jhâ' rèng nèka bânnè kèng kajjinan. Rèng maghâring, èpadâpa' ka romana, bârâs, Pak. Abâli polè, komat polè. Bhender ghi? Ah, sapakat ko'. Bâli-bâli komat, molè bârâs, bâli-bâli komat. Ampon sanèka. Dhi-budhi entar kèya. Ah, amit kakèyan, ta' langkong kèya. Kèng cè' berri'na pondhuk ka'dinto. Ènyonadhi, ènyonadhi. Dhâddhi, wah, pondhuk sè sala, pondhuk nèka berri'. Iyâ, iyâ, mètaghi kènè, wah. San la molè ka romana. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, wal iyadzu billah. Pas dhâddhi berri', Pak. Dhâddhi berri'. Nèka mangkèn sapanèka mangkèn pon kabâdâ'ân. Allah. Kèya. Oh, pon. Nèka nyamana santrè bâu. Ngastètè, iyâ dhigghâl, iyâ ta' osa bhunten, malè arsa aromasa dhibi'. Engko' rè tipikal santrè ongghuwân, napa bâu santrè, napa santrè bâu, nèka ta' onèng. Èngghi terserah sampèyan, tanyakan, istafti qalbak. Minta fatwa kepada hati kalian, ayo minta fatwa. Engko' rè maso' sè dimma? Ah, sapanèka. Pon. Mari, pon, sèttong poin. Poin yang kedua. Ka'dissa' bâdâ ghâmbhâr, Kèyaè. Ka'dissa' bâdâ ghâmbhâr è bingkèng, para masyayikh, ka'dinto torè bhâdhân kaulâ sareng ajunan sè alumni pondok pesantren, ka'dissa' para rabu, è ghâmbhâr ka'dissa', kita tahu bahwa jasa beliau-beliau sè mendidik kita secara rohani di pondok pesantren ka'dinto para rabu sangat besar. Tanpa mereka kita bukan siapa-siapa. Jhâ' la kenyanyi malolo. "Man ana, man ana." Mangkèn cè' bânnya'an nyanyian, "Man ana, man ana." "Man ana, man ana, laulakum." Ghuru jhâ' kenyanyi malolo, ghuru. Resapi isinya, ma'lè cè' asambhungnga bân ghuruna. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mangkèn nèka bânnè namong adu'a'aghi masyayikh. Tapi apa? Hari ini, dhân kaulâ sareng para ajunan kèng tabarrukan. Kèng abâ' terro barokah. Kè Fakhrillah Ashal, Bhângkalan ka'dissa', ca'èpon beliau pernah adhâbu, orèng rèya kawaliyân rèya dhâng-kadhâng sanget cè' paddhângnga bilâ la orèngnga la tadâ' omor. Karna orèng rèya pangkaddhâ èpangghi bilâ la sèdhâ. Èghâbhungngaghi bân dhâbu-dhâbu ulama, lerres ka'dinto. Contona èngghi, orèng aziarah kobhur ka'dinto palèng bhunten bâdâ lèma' manfaat, kèng dhân kaulâ ta' nerrangngaghi lèma' manfaat, nerrangngaghi sèttong. Sè sèttong ka'dinto ca'èpon, ghâto, ziarah kobhur ka'dinto imma li mujarradi tadzakkuril maut wal akhirah, au li nahwi du'ain fatusannu li kulli muslimin. Pas sè nomer tello', au lit tabarruki fatusannu li ahlil khair, li anna lahum fi barasikhihim tasarrufat wa barakat la yuhsa madaduha. Dhâddhi sè nomer tello', orèng aziarah kobhur ka'dinto adalah tojjhuna kèng terro ollèya barokah, mondhudhâ barokah, ka'dinto sunnah dilakukan untuk orang-orang yang memiliki kebaikan, terutama para masyayikh. Kenapa? Karena mereka itu memiliki tindakan-tindakan yang tidak bisa dilakukan oleh orang biasa ketika ampon wafat nèng alam barzakh. Barokana jhân peddhâng, pas ta' nèng bitong, bhunten. Lha, nè antika santrè pondhuk pesantren ka'dinto para rabu ka'dinto. Bilâ la palèman la dhâddhi alumni dhâri pondhuk pesantren, la bilâ palèman, sampè' permasalahan hidup itu tetap dikawal oleh almarhumin. Andi' masalah kè seppo rabu, bhender ghi? Andi' masalah kè seppo rabu. Abâ' nèka ruwet, karena sè jelas nèka mon sè nyama manossa, mon karuwetan nèka ta' osa bahas, bânnya' ghâllu mon mangkèn. Lakon la ruwet mon Allah jhât. Dheng-dheng nèng mon kèr-pèkkèr mangkèn panèka. Kabbhi permasalahan hidup nèka jhân bânnya' mangkèn. Loh, mereka itu mengawal kita. Parcajâ èngghi, ta' parcajâ èngghi. Dhân kaulâ polana bângal, polana Kè Sattar ghellâ' adhâbu bahwa è ka'dinto adalah pondhuk pesantren sè ngajhârna tauhid la ilaha illallah kalabân thariqah manhaj Ahli Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah. Mangkana kaulâ bâ bângal nè. Iyâ, tako' bâdâ sè ta' kasokan, ghuru, mohon maaf. Mohon maaf. Iyâ, ta' kasokan kan biyasa, nyaman perbedaan. Perbedaan itu sudah biasa, jangan diperuncing, tapi cari persamaan. Kan èngghi. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan è kanto bâdâ sè bhidhâ, iyâ, tor, tidak masalah. Sè penting kami akan menerangkan. Apa rè kan? Oh, anu. Bâdâ syutingan dâri attas. Drone. Oke. Sampèyan paddhâng kabbhi dhâggi'ân. Pon, kita lanjut. Dan kaulâ sareng para ajunan ka'dinto, para rabu, ingin bhung-nyambhung kepada beliau-beliau ka'dinto sè ampon adhingghâl omor, kèng du'aaghi Kiai Haji Abdus Sattar sareng kiai-kiai sè laèn, sakeluarga, terros jhughân pangasuh-pangasuh, dâri parèngna lanjhâng omor, dâri parèngna sehat. Mangkèn nèka, ya Allah, cè' bânnya'na sè sèdhâ ennom, ta' ènggi? Habib Hasyim Kamal bin Abdullah Assegaf, omor 45, sèdhâ. Kè Muzayyan Badri Duja, 35, sèdhâ. Sè nom-ennom mangkèn. Ngètèk, nèng, ngètèk. Habib Hasyim Lestari Ajramah, lèngghi, geblak, sèdhâ. Arè padâ ta' ètemmo kèya jhâ' marèn. Ko' toron, blek, tadâ', Pak. Yâ, kèng aterraghi ka roma. Coma bendung kan. Èngghi, aduh. Yun molan jhâ' pon Sayyidina Hasan omorna kan bâdâ tello arè kan. Bâri', mangkèn, lagghu'. Bâri' itu masa lalu, mangkèn di masa kini, lagghu' masa depan. Anapa ma' ta' sampè' du malem, ma' sampè' ta' tello malem, anapa? Jhâ' rèng lagghu' bhâi lagi ta' èpangghi apa sè èkalakowa. "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada." Ma' dâlla mèkkèrè du malem, tello malem, coba kan dâteng. Ampon, lagghu'. Lagghu'. Dhâddhi, sekali lagi, ngèrèng, sambhungngaghi Fatihah palèng sakonè'. Kaulâ bân panjhennengngan. Dhigghâl makè Fatihah borongan, adâ' dâ' Fatihah borongan, mandhi kabbhi. Dhâddhi makè Fatihana orèng 1000, Fatihah sakalèyan, padâ. Padâ. Bâdâ dalilla, bâdâ. Torè, yâ, cola sakonè'. "Wa rajulun marra bi maqbaratin." Èbhu iyâ ngarana, Ka'. "Wa rajulun marra bi maqbaratin. Fa qara'al Fatihata wa ahda tsawabaha li ahliha." Bâdâ orèng lakè' lèbât è pèngghir kobhurân pas maca Fatihah sakalèyan. Sè Fatihah sakalèyan ka'dinto èatorraghi dâ' ka ahli kobhur sè bâdâ. Mon èbitong aèbuwân, ghâruwa, Fatihah nèng sèttong. Pas bâdâ partanyaan, "Fa huwa yuqassam?" Napa Fatihah panèka èghi-bâghiyâ ghânjhârânna, mèlo pat-saparapat èbâng? "Au yasilu li kullin minhum tsawabuha kamilan," otabâ dâpa' samporna. Mon kobhurrâ Abdurrahman mèlo 7000, Abdurrahim padâ 7000. Apa begitu? Fa ajaba Ibnu Hajarin, maka ajâwâb pasèra Ibnu Hajar Al-Haitami, faqal, pas adhâbu, "Wa afta jam'un bissani, fa huwa laiqu bi sa'ati rahmatillahi ta'ala." Sakalompo' ulama pas adhâbu, ajriyah la marè èfatwa'aghin, dhâbuna Ibnu Hajar, sakalompo' ulama adhâbu, jâwâbna sè nomer duwâ'. Kadhi ponapa? Ghânjhârânna ajriyah samporna ta' èghi-bâghi. Kenapa? "Fa huwa laiqu bi sa'ati rahmatillahi ta'ala." Karena ghânjhârân jârèya, sè ta' èghi-bâghi jârèya, yang lebih pantas sebab luasnya rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yâ, panjhennengngan makè maca Fatihah, ta' ghellâ', kan ta' ghâressa, ghâruwa, jhâ' bârâmpa èbu. Torè. Al-Fatihatu ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fatihah èatorraghi Kanjeng Nabi. Sèttong, pon. Keluarga-keluargana Kanjeng Nabi, bârâmpa bighi' la. Sahabat-sahabat Kanjeng Nabi, pu. Sè bâdâ è Baqi bhâi bârâmpa èbu. Syuhada Uhud, syuhada Badar, sè bâdâ è Ma'la, sè bâdâ è Astazambal, bân laèn-laèn, bârâmpa èbu. Pas wa dzurriyyatihi, bân keluarga-keluarga, keturunan-keturunan, bârâmpa Habib. Wal auliya, bân orèng wali. Was sholihin, bhâghus, wal ulama, bân para ulama. Apuh, Al-Fatihah sakalèyan. Ma' pojhur bâdâ dhâbu nga' panèka. Cocok ka ghulâ. Ta' patè wet-ruwet, karna mangkèn ta' patè senneng ka sè jhâng-lajhâng, bhender, ghi? Ta' patè senneng ka jhâng-lajhâng mangkèn sampèyan. Coba mon pas bâdâ orèng atahlil cè' lanjhângnga, du'a lanjhâng. Pas ngoca' sampèyan, "Ma' acora' kèng ngatammaghi, ma' kaè." Dhâddhi Fatihah, Fatihah, Fatihah. Sè ghi' bâdâ sowarghâna, ka'dinto è kèyaè sè bâdâ Fatihah, èdhâr ghi' parèng nasèhat. Amin. Sakalè lagi nga' ghellâ' ghânèka, ngètèk nèng, ngètèk nèng, dâ-ngodâ. Jhâ' mangkèn sè ta' aroko' ècapo' jantung. Ashraf Sinclair itu, suaminya BCL. Nèser ka BCL ghulâ, ghi' ngodâ. Lakèna la sobung omor. Nèser, enten ta' tega. Ya napa jhâ' sebagai rèng Islam kan keprihatinan ghulâ rèng. Èngghi, ghulâ la sobung omor. Mangkèn ampon. Dhâddhi Fatihah, Fatihah. Masa' pas ta' apal ka Fatihah kan sampèyan. Yâ, mon ngala'a sè ghâ'-ghâ' para rabu sampèyan, Ompama, engko' sè ta' ngatorraghiyâ ghânjhârân sè palèng rajâ ka masyayikh, ka ru-ghuru bârgheddhâng. Èyatorè, bherri'na pa'-empa' bi' ghulâ sampèyan. Tong, maca la ilaha illallah 70.000. Hailalatun fidyatu man sab'una alfan. Nèng Majlal Asror, kan. Maca la ilaha illallah 70.000. Mon ta' kowat sampèyan, wa rabba ulufan fidyatun min basmalah. Maca beribu-ribu dari bismillah, 12.000 mon maca bismillah. Padâ ta' mampu kèya, laèn potongan, pon. Wa fidyatus sholati wassalami ala Rasulillahi alfu salami. Mon ètebbhus kalabân sholawat, maca 1.000 sampèyan. Maca sholawat 1.000, sallallahu ala Muhammad 1.000, pahatorraghi ka masyayikh. Ghâghâ ghânèka. Nomer tello' ghânèka. Wah, bâdâ rèng bârgheddhâng, santrè bârgheddhâng, wah, adhâbu. Korang mantep, ghi. Sakonè' ghâllu. Sakonè' ghâllu. Iyâ, mah, yu. Mon kèng iyâ, anu, polè. Polè. Saponapa? Bâcaan 100.000, maca sorat Ikhlas, bâcaanna kalimatta ka'dinto, qul bila khalal, sampèyan carana maca tajwidda pasèpa, Al-Ikhlas, sodâ ka sorat Ikhlas, kaifama kanal amal, èbâca dâ' remma bhâi, maca sorat Ikhlas 100.000. Mon èbâca dhibi', èyatorè, cècèl bân arè, 1.000, 1.000, 1.000. Somadiyâ nyaman. Mon ngonjhâng orèng, èyatorè jhughân. Ngonjhâng rèng 100 soro maca, 1.000 èbâng, kala 100.000. Yèng kèng tao dhiri, nè. Jhâ' rèng onjhângan pamaca 1.000, masa' pas tadâ' apana? Kan èngghi. Dhâbuna Habib Hasyim ghâruwa, "Mon orèng nèka nyèbu, wa, mon orèng nyèbu, mon ta' andi' sè èkabârâghâddhâ, ta' andi' sè èkabiaya'a, ghâmpang carana. La patoronnaghi gheddhâng. La pas padhâddhi gheddhâng ghuring. La pas bâghi ka na'-kana' ngajhi langghâr. Lo kadhu parapan bhunga, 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 angka' tanang apa? Ya Allah, sanèka. Ya Allah, kalabân kabhunga'an sè èparèngaghi ka na'-kana' ngajhi langghâr, padâpa'aghi ghânjhârânna ka embu'." Èsapora ghâruwa. Kèng dhâbuna Habib Hasyim pas adhâbu, "Kèng jhâ' soro tahlil polana ghundhâng ghuring." Yang budi can ghuring dhâbuna Habib Hasyim. Ya kan padâ tao dhiri, ghuru. Kan mangkèn nèka bâdâ istilah, bâdâ pakon, bâdâ pakan. Torè buktèyaghi. Masjid nè, tokang ajhâk bâjâr. Ayo. Terro tawa. Mon ta' mèrèng makè kubâ nè. Ètegghur sareng Kè Sattar, "Ma' èpamèrèng kubâna masjid nè." Pas adhâbu, "Tèghâl kèya jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, majâr ta' majâr." Sè lakè' èhlas, sè binè' nyam-ngaranyam, toghuwi lora jârèya. Lora ro bâdâ rèng acabis, mon bâ'na apa? Pas sè lakè' pas ngoca', "Iyâ, ghu." Padahal nèka alumni, padahal nèka alumni Bergedang, padahal. Alumni Bergedang, lè teppa' ka santrè bâu nèka. Ya, pangoca', "Bhunten nolong, kèdân ghulâ seminggu sekalian, parappa'na libur lako è lowar." Padâ, saè. Pokon jhâ' ceng-oceng. Mangkèn nèka bânnya' ceng-oceng. Mohon maaf, Pak, para pejabat yang ada. Mon polisi ta' kèra. Lah, Pak Camat ta' kèra. Pejabat-pejabat nèka, politis nè. Nah, nèka sè pejabat politis. Kan biyasana ka kèyaè kan ampo adhâbu sanèka, saporana nèka. Tan Baihaqi saporana. Nèka, ompama ngèrèng kèyaè kor dhâddhi. Ngèrèng kor dhâddhi, pas bungkar mosollana. Ampon jhâ' bungkar, ampon ta' jâgâ polè. Dhâddhi, ayo, sobung, sobung, sobung. Ini tidak ada pesan sponsor dari Ki Sattar, ada, ada. Kèng ghulâ ngabâlâ, kèng perasaan polana ta' patè nyaman sanèka. Dhâddhi panjhennengngan anu, ghâruwa. Napa? Enga' janji lambâ'. Dhâddhi panjhennengngan sapanèka. Insyaallah barokah, ongghu barokah. Barokah. Mènabi saka'dinto barokah. Iyâ jhâ' kèya, masa' paghi' èpamènta'a. Ta' kèng sara ghâllu. Èngghi, torè apa rè? Jhâ' rèng pagghun èghântè'è sareng Allah. Mènabi panjhennengngan pajhât, ponapa, peduli terhadap pondok pesantren. Bân lakona panjhennengngan insyaallah barokah. Pilih polè. Menang, menang, menang. Tenang, menang. Tenang, menang. Èngghi. Polana dhunnya nèka kan padâ bân nèka nè. Anè. Dhâbuna Syekh Qurtubi, dhunnya nèka kan padâ bân nèka. La yastaqimu ala halatin wahidah, tidak pernah istiqomah dalam satu keadaan. Nèka mangkèn nèka jernih. Dhâggi' konèng nèka. Jhâ' akemmè ghulâ. Èngghi, ta' pernah satu keadaan. Padâ bân orèng Bulmatet, orèng Talambâ. Nèka pas ngennèng arèsan binè'an, bro, 30 juta. Oh, mèsem, tok. Tanya'aghi bân sè lakè', "Apa lè ma' mèsem mono?" "Ngennèng arèsan ko' kaè." "Bârâmpa?" "30 juta." "Jhâ' ngabhunga, otangnga 50." Ghi' buru bhunga. La sossa polè. Iyâ, yu. Ghi' korang 20 berarti. Bân dhunnya ka'dinto. Nèka. Dhunnya ka'dinto la yastaqirru fi maudhi'in, tidak pernah menetap dalam satu tempat. Nèka asalla dhâri sombher. Nèka mangkèn lè-ngallè ka botol. Mangkèn nèka lè-ngallè ka gelas. Marèn ngallè ka colo' ghulâ nèka. Sampèyan sanèka kèya, andi' dhunnya, andi' jabatan sanèka kèya. Kan bâdâ orèng ngoca' sanèka, "Aro lambâ' orèng ta' andi'." Satèya, juragan, lè. "Aro lambâ' orèng soghi." Satèya, ta' andi' apa, lè. Kan sanèka. Dhâddhi sampèyan sè ghi' ta' soghi, tèngghâl dhâddhi ghântènan bhâi. Insyaallah dâpa' kèya ka gilirna. Pesan terakhir, korang asar lebak mabâ. Kaulâ matoro'a ka trè-santrè Bergedhâng, ta' nèng dhâri nyamana. Bergedhâng, sombher ghedhâng. Ghedhâng nèka masehat, kèng ampo menyebabkan penyakit asam lambung. Engkè neng, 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 neng. Marè nèka bâdâ napa makna filosofinya? Anapa ma' èkoca' masehat? Orèng nèka mon kennengnganna bâdâ ghedhâng bighina, makè sèhèr ta' maso'. Kor tegghu'i nilai-nilai sè bâdâ è pondhuk pesantren Bergedhâng, insyaallah sampèyan bhâkal salamet dhunnya akhèrat. Kèng sènga' mon sala anu ghi, sala dhâ'âr. Ghedhâng mon sala dhâ'âr, para rabu, abâ' andi' panyakèt è kènton. Ghi' ta' dhâ'âr, langsung adhâ'âr ghedhâng. Sembeng, Pak. Dhâddhi sapanèka jhughân, mon sala tèngka panjhennengngan è pondhuk pesantren Bergedhâng, sembeng, Pak. Maksodda dâremma? Nyambi panyakèt, Pak. Panyakèt napa? Panyakèt rohani. Pas ngoca' sampèyan, kennèng tolana ghuru. Bânnè sampèyan kèng sala tèngka. Karna orèng alako ka'dinto bâdâ hukum sebab akibat. Orèng nèka bhâkal abâliyâ dhibi' kalakowanna ka abâ' dhibi'. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto usaha ngastètè mènabi ako-lako. Jhâ' pon emba' dhân kaulâ lambâ' mon tekko teppan bâlikkèr, cong, ka ghedhung, ka tembok, jhâ' ta' santa', mencol wae. Dhâddhi panjhennengngan sapanèka. Ayo ka'dinto Ki Abdus Sattar, Ki Amin, kabbhi kènè, nè, majelis pondhuk pesantren. Ka'dinto torè du'aaghi malar moghâ dhâr padâ pak-kompak sadhâjâna. Amin. Dhâr bisa'a padâ maro'om ka pondhuk pesantren Bergedhâng. Amin. Dhâr padâ èberri' kakowadhân kaangghuy mabhunga santrè Bergedhâng. Bân ajunan santrè Bergedhâng malar moghâ dhâr sajân peduli dâ' ka pondhuk pesantren, sè insyaallah aliran barokahnya ka'dinto sajân nyambhung, sajân nyambhung, sajân nyambhung sampè' kiamat ghu'-lagghu'. Kaulâ ajunan sè bânnè santrè è ka'dinto, termasuk dhân kaulâ, iyâ padâ terro padâ mèlo barokana, karna ghi' bhuru bâdâ carèta bahwa Ki Seppo ka'dinto adalah santri Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Bangkalan, bân sè unik ghi' bhuru bâdâ carèta, mon ngajhi jhâ' èpon dâri ka'dinto adhârâ alomampa ka Bangkalan. Kan berarti mon rèng lambâ' nèka tidak terikat ruang dan waktu. Jhâ' ghâbây mobil bhâi mon mangkèn bisa 2 jam, 3 jam ka Bangkalan. Mènabi la alomampa, Pak, kadhipon apa? Lha nèka rèng lambâ', Pak. Tapa mon lambâ' nèka, tapa. Mon mangkèn, tapet. Tapet. Tapet, tapet. Nèka mangkèn nèka, dhu, tao. Ta' tao sè matora. Bânnya' ghullu dalil, korang lako. Bân ma' apasa Rejjeb bân. Bâdâ hadis, ya. Arè hadis sahih apa hadis lemah, ya? Apasa ta' apasa? Èngghi, bhender, èngghi. Bânnya' ghullu dalil mangkèn korang la. Èngghi. Mangkèn nèka, mangkèn lulusan SMA bânta hadis mangkèn. Menurut Syekh anu maudhu. Menurut Syekh anu dhaif. Sanè tanya'aghi, dhaif dari sisi mana? Padâ ta' tao ghiyâ. Kan ghâridhu kabâdâ'ân dhiyâ. Anapa ma' ghâridhu? Rèng budhu kecca'an bân rèng pènter. "Lau sakatal jahil laqallal khilaf." Jhâ' sakèng rèng du-budhu rè ta' patè bânnya' bânta, kabâdâ'ân rè ta' patè ghâridhu, jhâ'. Jhâ' sè budhu rè pas cora' pènterran bân sè alim, ro. Pas adhâbu, "Sa'anu ta' cocok, Kèyaè, ro, jhâ'." Aro mon adhâbu bânnè dâ' iyâ. Sampèyan marèn molè, dâ' remma ceramah ghellâ' ta' sèpa', jhâ'. Korang, ro. Torè ongghâ kantos kejjhâ'. Haram ngètèk, nè. Kè Ka' Kèyaè manono. Ghulâ napa ma' ta' manjheng molè ghellâ', Pak. Ongghu ngètèk, kèng ta' paddhâng, yâ. Arè kan penceramah rè jhât nyakal jâ. Dhâddhi ta' ètemmo, aghuli sanèka molaè ta' ngètèng, ro, ora. Èngghi, sampèyan ghun aghellâ' dhâddhi penilai, mon. Padâna carana nèka, sanggup nyombhâng kabbhi, jhâ' sombhângnga bâdâ empa'. Sèttong bâdâ sè nyombhâng pèssè, bagus. Duwâ' bâdâ sè nyombhâng tenaga, polana ta' ghâdhuwân obâng, bagus. Tello' bâdâ sè nyombhâng bhânta, bhânta monon. Mayu nyombhâng. Mayu nyombhâng, mayu nyombhâng, mayu nyombhâng. Mayu, rèya kèyaè rabu sadhâjâ rèya, mayu nyombhâng, yâ. Kèng sè nyoro ta' nyombhâng. Awaca', bân ma' ta' nyombhâng, ma' nyoro ngono lho. Engko' rè motivator. Apa motivator? Tokang sothok. Mon sè sothok la berangkat, paghi' nyothoka malolo. Ghi' bagus ghi nèka, pak ngompakè nyaman. Sè terakhir sè ta' lebur, apa? Nyombhâng manglo. Manglo malolo. Sè ghu ta' berrâ' ghi' settar nèka, molaè ghellâ' haram ngètèk. Sèttong korsè la kadhung bânnya' orèng, tako' tadâ'. Ma' nèka ma' rampong, kan molar ghi' buru. Kèyaè tako' ta' rabu, rabu sadhâjâ, pejabat tako' ta' rabu, dhu kabupaten ta' katomanè, dhâddhi rabu kabbhi, Pak. Huh, bhender rè, la. Ko' buru nemmo sadhâjâ. Dhu kabupaten, huh, Masya Allah. Ghulâ mèkkèr ghi' buru maso'. Rèng panengnga'an, tapè talambâ dâ' remma rè can. Ghi', mon Kapolsek, Kapolsek panengnga'an, masa Sampang rè can. Èngghi makè camat, panengnga'an. Oh, bojâ rèng Sampang biyasa. Nèka hebat jârèya, hebat. Nèka la rampong kabbhi Kè Sattar, sambi atolè molaè ghellâ' sanèka. Ngartè kaulâ, pon. Sambi nyarang terros. Ngartè, pon. Kèng sarangan nèka teppa', ta' panas, ta' cellep. Lha, nga' nèka sè lebur kaulâ. Dheng-seddhengan nèka. Dhâddhi, mon dhi' sarangan jhâ' bâca kabbhi, mon 200 pajhâ 50, kan panga'an nèka. Insyaallah, kowat sarangan nèka, nèng onjhâng polè Kè Sattar. Nèka empèyan molè marèna Kè Sattar ghi' mèkkèr nèka. Bânnè bâ marè, marè kobâsa pon kobâsa. Palèng pas saduluran. Dhâr, alhamdulillah. Èngghi, Ka', alhamdulillah. Biaya, dhâr, lha, nèka sè ta' patè alhamdulillah. Empèyan, tugas empèyan gitu, tugas empèyan gitu. Tugas empèyan, sènga', ta' nangkong, ta' nangkong, nyo'on sapora. Sènga', sènga', jhâ' parogiyaghi. Bâ iyâ kabâlâghâr, iyâ. Bukan kaulâ promotor. Iyâ, pola mè' mèlo ghânjhârna sè nèka. Sambi cabis dâggi' dâri roma. Biyasana sè peduli nèka sè peduli. Sè jhâuwâ, mon sè semma' ta' patè, jâ. Ulama nèka kan padâ bân Ka'bah, sè pon Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Ulama rè padâ bân Ka'bah. Sè jhâu dâteng, sè semma' ta' towak. È dimma bâdâ mosona pondhuk sè jhâu, jhâ' rèng semma'-semma'. Sè jhâu peduli, sè semma' rok-ngerok. Lè congora. Tokang pidato, ta' la padâ. Padâ bân kan labur, abuwâ è jhâuna, è tatangghâna. Dâ' rèng ngonjhâng jâ, Ka'. Madhâl antara ka kanto mon è compo' bânnya' ngonjhâng. Adâ', adâ'. Adâ'. Èngghi. Jhâ' la sanèka. Adâ', mangkana kaulâ mènta tolong ka tatangghâ, ka tatangghâ. Torè, ka'dinto. Cobâ'ân tatangghâ panèka nèka. Bâdâ pangajiyân, rajâ è pesantren. Mon jhâ' jhâu sè rabu, sè semma' tadâ'. Mènta nyaghi, ma' ta' ngajhi, Bân? Jhâ' kolè bân arè, Bân, ra sattar piye. Ngajhi malolo kolè. Jhâ' sè bâri' ghi' ta' èangghuy, paghi' tambâna polè. Arè mon tatangghâ, kaulâ enga' ka Ki Suyuti Muhtar Lombok, kan keramat, Bu. Abis-abis. Kaulâ mator, sambi ganggu kaulâ. Dâri ka'dimma'an sè acabis kènto. Dâri Probolinggo, Cong. Dâri Pasuruan. Kaulâ mator. Semma'-semma' bâdâ sè acabis. Kaulâ ta' ngembong roko' lè bhender. Sènga' motoro' ghâ-ghâ tatangghâ motoro'. Jâgâ'aghi bergedhâng. Tako' pas sembeng. Can sè ghellâ' ghuru, tako' panolè. Sè ka'dinto pamator. Mari MC. Nèka MC internasional, ya. Nèka sampèyan. Wah, wah, wah. Sampèyan mon istilah, pernah ngèdhing, "Maso' Pak Eko." Nèka. Arè ta' Pak Eko? Sampèyan mon ngoca', "Maso' Pak Eko." Kèng nèka serba bisa nèka. È dimma nemmonè sekretaris, sekcam dhâddhi MC, ghun mangkèn nèka. Jhâ' hebat Kè Sattar, jhâ' sekcam dhâddhi MC. È dimma nemmonè sampèyan? MC nèka biyasana tad-ustad. Arè sekcam dhâddhi MC. Mon ta' kèng Kè Sattar, jhâ'. Jhâ' rèng duga ongghu Kè Sattar. Sakadhâr lanjhâng omor. Saka'dinto, para rabu, subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.